Patturu turu, bek prani sugo, joyok mongolo. Ecche 24 tarik, 4 mas, 25 ingreji. Ecche Bidro Senogorot jei purona hudumo, jonmo jonmantore amar hudumo, hi hudumo elong, siyan otite ajibo srabok jiun jiyondoi, tara bade hiyo udi no hebo. Kapu udis peleyo, seni olode bes sotto oi pare, mitte oi pare. Te je bhikkhu songho loi dega, iyo jonme aro punyor phole ek guru sijjo oye, bibhinno maror upodrobor karone ikkini olode uju guri hodo gele ikko buro hola dubo, hola dubo sao dile, saun koine goi akki didi lagan, ami jani ekka bagan judo oye. Kintu bagan judo oi pare, mor kintu mon manosik olode somosto poranbolar proti olode mui janye, more mui janye doye guri jano, sanye gurinei olode mui poranbolare abar aro mui doye guri jano. Te senotte olode ei ikkine jeni hoi dilo tomare, hub monojog di, mon thanda gurinei guri, han padi nebadi suni thago. Songsaror moddhe 1976 ingrejir moddhe sekke mui sigon elung, Khesedor iluot ekko Mongol Sutro biyekke Bangladi onubad gocche Bonobhante dhormo desona sunno. Suot desona sunnonge olode manuj lega pora, sikke joggota, nana prohar Binoy Sutro, Abhidhormo, idu pondit oinei, ar nana prohar dhonor joggota, sikke joggota, khomota joggota, jonobolo joggota. Joggota loi manuj murkho ba pondit porichoy pa no jai. Se Mongol Sutro onubadot piyong nang iye te, orthat te hoyede, ei je sobdobo. Ejo age sombhoboto Khesedor illo mor 89 ingreji somro gocchon, hintu ekko buji jeyegoi. Te senotte olode tuk hoide de bhante, korme olode murkher lokkon, korme olode pondito lokkon. Senotte manuj age kormor sombonde judi dokko no ole, habil no ole, tahole te sotto mitti jachai bachai te gotte hamakkai bhul guribo. Sotto anore hobo mitti, mitti anore hobo sotto. Je nahi ullo palla guribo, tar ar ihokal, porokal dukko bade hono santi nei, ar bipod bade tar hono nirapotta nei. Te sette tumi so, bottomane olode grihi hub jotilota, ikkini dojjo dhora poribo, sojjo gora poribo, ei grihi Buddho dhormo achoron gurinei guri ihokal porokal jibonanore sarthok guribatte jeinei je hub gyan dorkar, dojjo, sojjo gora poribo. Ar amar jigun nahi ago jonmo jonman jonmantore ekko dine probijjo oinei hetu guri no pare. Ekko dine probijjo oinei, ekbar probijjo oinei sirokumar guri thei no pare. Onek punyo phole te durlob probijjo jibon, manob jibon lab peinei. Aro je sotguru jekke pebo, tar proti eto ekkan agroho jomai, eta asroy lole mor jibonot santi milibo. Ar mui hi gorongor, hi gurinei mui hosto pangor, ei somosto hando gyanan mottun sombhoboto obo. Ei sanye chitto utpotti oinei jara nahi sotguru asroy lobatte sujug peba ba oi paribe Buddho sonnasi, sibe dokke ei pittibi bugut mui ar no degong bhagyoban, orthat sreshto, labhoban. Senotte se bhagyo labore hintu kormor marpode no bujonar karone sela hulana, dangor hulana, te je onitto, te je dukko, te je onatto, orthat Tripitoko sastro gyan songkipto bhabe tattun je ei gyanan nei, gyan sunyo. Te bottomane hi gorer, otide hi gojje, siyen bhuli jiyegoi, hi hosto peye. Bottomane te hon obostai age, siyen bhuli jiyegoi. Sudu bobissote jiyen sinte golle, jiyen te ei nije sinte goribo, nije manosik bhabe prostuti jugol lobo, omukkon guri te siddhanto dibo. Tahole siyen bekkan bhul dharona. Te senotte nijore santi, santo, Tripitok sastro gyan, songkipto, onitto gyan o poribo. Jattun nahi onitto gyan obo, tara utsaho, uccho mona, uccho chetona, uccho ahangkar, sob somoy te uguredi sreshto, uttomottun uttom guri thebar agroho tar jomebo. Senotte te jibonor bodole te olode utsaho, gom hamani utsaho, sil toma dokken grihi, dan, sil, bhabona, danor ortho bujo poribo, silor ortho bujo poribo, bhabonar ortho bujo poribo. Bujine buji, je mile morodor hono upoma nei, jattun chetona age, tara ei tinenor ortho jekke bujibi ar, tara dan golle sartok, ar sil palele sartok, bhabona golle sartok. Bhante jekke doro elo, prai hoi dido, tumi jodi porokal mitte dhormo no gojjo, sotto dhormo tumi goro. Sotto dhormor ortho hi? Sotto dhormo bhante songkipto bhabe bujei dede, porokal bicchej gorine jara nahi dan, sil, bhabona, kormo guribe ar, taiyo sotto dhormo. Ekkena jinis dan dileyo siyen sotto dhormo. Tare bobissotedi suk santi dibo ba dukko mukti nirban porjonto lungei dibogoi. Iyan bhante ubodej. Tahole ei je porokal bicchej no gocche gurinei miliyai tara gottonattun sen sini dedo, nago han, nagot kanot sona hoi hoi bhikkhu songhore dan dedo. Tahole tara hono kale siyan bobissotedi tatte nirapod noi, karon tattun porokalor proti bicchej nei. Te senotte tumi nijore nije tumi janibatte, sunibatte, bujibatte tomar gyanor dorkar. Onitto ortho ikkine tumi dan duor, bhante utpotti oinei, jemon se kahini hoi dile bohut hoda. Te utpotti oinei bhante danor sombonde jeni bujei di, ekjoneyo danor hoda no bujon. Silor bisoy ninei je bujei dilo, silo ortho tara no bujon. Ar bhabonar ortho je bujei dilo, lokkho lokkho tiyar boi sabe dilo, ghore ghore boi bhag guri dilo bhante. Je jai tare dilo, je jai tare dilo, Sotipottan Sutro bhabona goro goi jo. Kintu hono manche Bonobhanter ubodecchoi Sotipottan Sutro porinei mor hub santi oye, mui bile dhyan gotte mui obbej oyong, sil pale pale akking oyong, ikko manje siyen kritoggota sigar no golle. Jeni onitto, bipodjonok, te dukko sompod, bhog gora sompod, seni pele kritoggota sigar goron noi. Bhante to ashirbade mui ikko gobeyong. To ashirbade mo jibo bodi baccho. To ashirbade mo jibo sagori peye. Ini olode bhog gora sompod. Mogo dhon, puo dhon, ecche je itto hudumor dhon, iyeni olode bhog gora dhon. Jekke pebo sekke palak palak aji, jekke jen arebo bhog puri, puri jai. Ei hoil telo agunot puri jatte dokken, te sikke hosto pai, iyen bhog gora sompod. Te senotte tumi bibinno jagattun je adamot bosobas goror, tomattun gyan lagibo. Hi gyan? Tomattun ei danor sombonde gyan o poribo, danotto lupti ar. Ecche eto manche dan dedon. Je toma ama purbo puruji Buddho mondir somajini porjonto no degong. Se jagat bhikkhu sromonore ecche raj prosadot tumi ikkine rageyo. Siyen halloi ami hola bebohar gurinei, puro jubor bebohar gurinei se tiyan ami no hamei. Bekkun tumi dukkiya, sakku juloi, monissore bhat heye monissoro hobalot bajiye tiyan loi. Je ecche amare bhikkhu songhore eto je suge santiye toyo. Tahole eto dan dena sotte tomar era daratte ar obab onoton hitte dur no or, ar sittobo tomar hitte santo no or, danor ortho no bujo nai. Dan ortho lupti ar, hon manche lupti gori pacche ecche. More onek manche pijor goron, "Bhante tumi tiyag goille do sare ami hene luk tiyag goribo, ecche mokko age na." Ama dokken gurinei tomare tiyag goribatte no hoi, Mongol Sutrot, bibinno sutro pidogot, je grihibo te luk tiyag goribo, te hingse tiyag goribo, muho oggen tiyag goribo, se grihibo olode Buddho. Te hati Buddho oi gelegoi, te lokik Buddho. Te handokke guri olo te luk tiyag goribo, je porokalore bicchej gurinei, nije je onitto, nije je dukko, nije je onatto, siyen jani ne jani, te Ponchosillo palebar agroho oye, Ponchosillo palebar chesta gore. Se loge te dokko habil guruttun te bangi suri loinei loi, te hubo upojogita, moronanusriti bhabona, anapanasriti bhabona ba Ei je Buddhanu, Dhammanu, Sanghanu, ei je hono ekko kormo sthan, jiyen sinte golle, jiyen babile, birbire je monan lokki oi, thik thik je monan nibir oi, ei siyen bhabona, tare hoide bhabona. Jiyen babile chitto chanchol oi, ohongkar bare, lub bare, hingse bare, ohongkar bare, ar borjonore sogedi no dege, ar jeguno jar asroy loinei loi, sot dhormo icche bajadi, sot dhormo jagi utte, hare porjonto obohela gorana, ei se huttun ejer, porokal biccheng niyottun ejer, ei jen bare, ei jen sinte golle siyen hoide bhabona noi, siyen olode nijore nirjaton gora, oporjonore bibranti sristi gori dena, ei senotte tumi aro maje jane tumi jekke Buddho do no hoi, hono poran bola Buddhor upodessen palele saririk tarar hoti obo, manosik durbolota oba, otto hoti obo, te ihokal osanti obo, porokalotte osubo obo, Buddho tate siyen no hoi. Te siyen hoide giri hiri, te tumi Ponchosil palor chesta goro, haron dirgodin dan gurinei guri chitto santo no tai, dirgodin sil paleinei pale chittobo santo no oi, siyanor moddhe bhabona goro. Te se karone olode osto sil palo tumi. Osto sil palo, Buddho hono Ponchosil lobatte no hoi. Mui hub toge jeyong, te mui tinenot toge jeyong, boiyot toge jeyong, mui do ar toma dokken lega no sigong. Te mui do prai upoma dongo, muiyo lungi, jugo bekkunoi mui ekela ecchi. Ar Titi ibo loi ekela ecche mui. Titi ibo jemon ekkola iskulot no jai, mui ekkola o no jai iskulot. Tara loi ami ekela ecche do. Gore de siyo mo classmate. Ei senotte olode, ete ole ja dukke sak iye loi, sinde gurinei ja ekka ekka more mui buje pare para. Ei probijjo onar pore jekke pailung, boiyot toge selung, mui no pelung. Ar Bonobhante ama Bhogobanottun jani lolung, sino no pelung. Jare jare bone bone toge selung, to no pelung. Osto sil lona Buddho utsaho no de, Ponchosil lobatte Buddho utsaho no de. Honotte no pelung. Tahole Buddho hoye sikkani dinedi palon guribatte hoye de Buddho. Je palon gore, te je bana lole odo noi, je palon gore, tar suk obo, tar santi obo. Hetu jattun age, tiri hetu puggol, tara dugottun ajur oi jebakkoi, orthat nirban jebak. Di hetu puggol, tara olode sodgoti lab guribe, ohetu puggol, sudu buddhu guri jingani hadebak. Ei se karone, ek tumi nibir bhabe monore santo goro, jotoi jor udibo, boyer udibo, totoi ghor bari doro gorana usit. Ecche je mobile-ot, TV hoborot hoi der, 7 lombor Bongobosagorot, Andaman Sagorottun boyer ecche, pube utture jebo, ei Rangamatte sini nibo. Tahole hi gorana usit? Tui succhen bacche thana usit, na hijab harana usit? Hijab haileo somadha oro noi, succhen bacche theleo somadha oro noi. Jar jar ghor agede dhoromor uri bano. Dhoromor uri bano, te jekke dhoromor uri bani paribi, jotto puruar boyer ejok, nirabe nak dore dore ghum jai bole. Hi side to? Jemba aya, boyeror babor hu. Sotto puri chonga, mogoran dhoro gocche. Thik? Ei somosto gondogoloni, iyeni bhul bujabujir karone, dayok bhikkhu, bibhinnor karone, jotoi obo, iyeni gurnijorottun loi agatte. Senotte sini hoi holla gurinei niyom noi. Santo guri thana, somosto olode onitto, dukko, onatto, jogodor utpotti matri dhongso oi. Iyen jekke hoba, santo oi jabo. Te tuiyo judi torko no goroj, muiyo judi torko no gorong, edeyo judi torko no gore, te hojje na leba dibo, torko guri guri hojje ojede. Oi ne no hodagan? E torkot olode somossya oi. Hitte murkho manuj, tara olode torko goron, pondite nirob bhumika palon goron. Iyen tumi monot ragiyo. Senotte Buddhoyo torko bitorko jekke bajibo de debo, ta sijjonore pojjonto te, parali ebonot pojjonto debeye Buddho, siyen bekkune jano. Sijjone jekke hojje bajiyo. Te senotte Buddho binoy, janile omohodo jut, no janile hintu nijor bire bodiye hurolano dokken tallo uju hurolan oi ai thai. E senotte janana, bujona, te hitte tomare songkipto guri bujei dong. Ei, otto sil, te ikko manuj jemon hon hare dela, hon member-ore dela, hon chairman-ore dela, hon bank principal-ore dela, otto sil pala dego, harore pala de dega no jai. Te jibe nahi contractor, boro boro bebsa gore, ghor tulle, tare homole dela goi Bono Biharot, bibhinno hiyongot otto sil lode goi, otto sil pala dego, tarare dega no jai. Iyen hi sot dhormor porihani lokkon. Ta ei senotte tomare hong, lub tiyag olode Ponchosil palibar mon manosik porokal bichej golle, tahole sibe olode lub tiyag gocche grihiye. Te onitto otto, Utpotti ole sen dongso oi, onitto, onitto ortho sutru. Sutru jattun nahi onitto gyanan utpotti obo, tara boi poribe ar. Onek prohare jiyan poron, siyan dole dale tara palon goribe ar. Binoy, sutru obidhormo sigede manuj bak guri dibatte noi, manjore torko bitorko guri dibatte noi, bhikkhu songho hoibatte noi, ei talloi tare nari nibatte binoy niti no sige. Binoy niti sigede nijore santo guribatte, nijore lokki guribatte. Osanto monanore santo, ei birbirede monanore lokki guribatte olode binoy niti sigede. Jemon manje BA pass goronne hujje bajibatte noi to. Ta jinghani ante bajibatte to BA pass gorede. Ye binoy sutro obidhormo sigede nijore santo guribatte, nije jekke santo obo, jogodor prani, jindi ulle bottak poisa, te mukti. Tare jot jai, sot tar manjor mongol oi jebogoi. Ei onitto ortho sutru, siyen tumi monot rageyo. Te mui eni sramon thagode mui gobesona gottung. Eni bhante do songkipto bhabe desona gore, mui siyen aro hiju jora dong. Te dukko ortho, te olode binoy. Jattun dukke gyanan utpotti obo, te okkore okkore te binoy te rokka guribo. Ei dukker gyanan jattun nei, te binoy rokka no gore. Te esenotte olode tumi reni so, hoto dukko, ei ama idu purobijje oyenei, amar Bonobhante sason ba Buddho sasonot, te Buddho sason do ami hobor no pei, Buddho sason he anye, bhante onek hosto gurinei guri jonmo jonmantore hoda bad di, iyohale eto hosto gocche, Bormo sujjo palade, aro ojana noi, bekkunor prai jana age. Se hosto gurinei Buddho dhormoan te je jage tulle, te je upolobdhi gocche, upolobdhi gurinei sei porjonto se Mohapurushore emon Deboputro Maror upodrobe ei Buddho jado idu te deho tyag guri no pelo, guri pelo oide hospitalot. Iyen huttun Maror upodrob, ekmatro Mare gocche iyeni. Te se karone dukko tumi so, ecche siyong rone ama idu probojje oi no patton, hoito jil pale no patton, hiya lega sigi age. Te harosse oide ibe no parelli mile morot hitte no patton ni, porikke agede. Ar gaburi oide ibe hitte no parelli, milebottun agede nek lona, morottottun agede muk lona. Sangadik duk patte te hiya nek sara agede. Te morottoi duk patte probojje oi no parelli de hitte muk sara agede. Tahole tara no lodon ine duk padon. Oba oba, hoba hoba, hundi mobile nombor sibine hare mon bule di paribe. Ret din besto sendo. Te, ar tumi hitte morot, tumi ei mileune hitte no patton, nek loye une tattun nekko agede. Toile teyo jei no pare. Toile teyo biyodot pojje. Ode no loi hine te biyodot pojje, gaburi, te muk loi, nek loye de ibe, te nekko age hine honotte jei no pare. Teyo biyodot pojje nekko loye hine. Te gabujje morottune probojje oi no patton, hitte no patton, probojje ole Bormo sujjo pale no patton. Nana bitorko tuline tuli, ui tattun sedam nei de siyen no oi. Poro dujjon degine ne seret guri de daba. Ui tattun sedam nei de siyen te no oi. Ortho tar sedaman puriye de. Bormo sujjo palebar. Ui je ekko, jebar ekko talik badonne siyen. Uju guri hodo gele. Talik ekko badonne, nole talik no bade hitte ele tu, ei harone ejjonge de. Holona akkolan gom, ui ta akkolan gom noi. Odoso. Te, te no pare, tattun mukko nei. Ar loyode une hitte no paro, mukko age. Tahole loleyo duk, no loleyo duk. Ei senotte tare hoide dukko. Jormo hoite nije jedokkon ses noi, sedokkon porjonto olode dukko, ei tare hoide dukko. Ei dukke gyanan jara utpotti obo, tara olode binoy rokka guribe ar. Ontorot ja sikko songkipto bhabe Tripidok. Ei nam rup, songkipto olode nam rup. Atta bekke hoile trilokkon gyan, onitto dukko onatto. Atta bekke hoile sari arjo sotto. Atta bekke hoile ei poncho skondo. Aro ekka bekke hoile te arjo ostangik margo. Aro ekka ulle ulle hole protitto somutpad niti. Atta ulle ulle hole 32 prohar osuchi, 37 prohar protipokkiyo punyo chitto, 42 prohar dhatu. Tahole goda Tripidok hoi gelo goi songkipto bhabe. Goda Tripidok sastro, Buddho icche ret din 45 bojor hoye. Seni amar pokke goda muhosto gorana sombhob noi. Karon Buddho ekjonore no hoye. Te 45 bojor song je dujkariye tare hoye de. Je santo oye tare hoye de Buddho. Tahole seni ami bekkani pede ne pede Buddho dhormo acharon gorana ama dokke Buddho sonnasi sombhob noi. Senotte mui badi gurinei jiyen mul muloni. Ei dhorine dhori, ugur je sugi agong mui, hi je santi agong, Bormo sujjo palangor ecche 31 bojorottun bej olo mui ecche sugi agong, santi loi agong. Eto sugi agong, se ar manje no degong. Te ei tare hoide dukko. Ei dukko iyenan utpotti ole no lage grihi, no lage probojjedhari, tara santo oi jebakkoi. Dui, onatto. Onatto ortho olode promatto dristi, promatto gyan, orthat ontordristi gyan. obidhormo. Onatto ortho, biporit dorshon, jiyan goribar icche, siyen gori no pai. Jiyen goribar icche nei, siyen gora pore. Mone hotte bekkun ekota odong, hojje baja, hojje baja oi. Ei, mone hotte, ecche helle radar aittegan jedogoi, eje radar aittegan. Borabor biporit dorshon, tare hoide obidhormo. Senotte obidhormo hoile pa jaide hi? Sutro hoile pa jaide hi? Ucchaho, uccho mona, uccho hangka, uccho chetona. Te binoy palele lokki ona, thanda ona. Te obidhormo ole, obidhormo jekke sebo, sot pebede sitto soitosik rup nirban, seranore sabine sabi obidhormo. Sitto hare hoi, soitosik hare hoi, rup hare hoi, nirban hare hoi. Te sitto ortho utpotti, mo chetonan olode sitto. Ar soitosik hare hoi, icche utpotti oide tare hoide soitosik. Buddho murti, Buddho murti monot utte sitto. Buddho murti ekkena anongoi ba tare nisang. Je icchean utpotti oi tare hoide soitosik. E sitto soitosik, rup. Rup olode onitto. E songsarot jeni degi, suni rup. Ei rup. Tahole nirban, ei rup, sitto soitosik rup nirban. Iyenire bujine thanda guri bhikkhu songho je jotte jojak te thanda guri thei pare, anondo huji loi thei pare. Senotte more okto okto gondogol goronne. Ei pondok dagi jekke di salot gondogol goille, je gondogol gorinei guri, jekke tagol darelak, longudo tare hai pelebar loitte. Iyen do hojje baje do pokko noi. Ede gyan thedo do iyeni no goillu. Ei pondokore hongotte mui. Te gyan thedo iyeni noi, ikke tallo hoda hole do gondogol bajibo. Juj guri dagoro munot jiyonge. 17 din, 17 ret royonge de ek hudo pani no hiye gurinei. Senge Hajolong manje onek hani ani togeyon doi. Ei koppino guro bebo ta sukkiye hoide more. Jenya 17 din pureye. E te tarattun bej mui adi parong. 17 din 17 ret royong. Ar gelle borsa agede ekkena ekke jaguluk gocchon. Mui do siye gocchon no, huttun jeye je sala. Jaguluk gurinei sot royonge de 36 ghonta. Olor guri 36 ghonta royonge de ekkan jaga. Ijeb guri ja, ekku do pani no hiye gurinei. Karon hojje bajiye pokko noi de mui. Mui olunge ei jot hojje dege mui sottun sore diye de. Tahole mui sugi thei parong, bujile do hodagan. Te senotte olode tomare hoi dilung, ikkine tumi e somosto inile tana tani goja goji tumi no gojjo. Ei jibe beiman, se beimannore tumi sinilo, beimannore beiman guri no tangotte, tomare thoge no tangotte, tare tumi hamot lago. Pittibi bukur moddhe bego beiman honna? Mulle do hoi dong mui ene, je nedot duon. Honna beiman? Hoi pare niki honna beiman pittibi bukur? E, tui ne mui beiman? Paile ho, no paile ho. Mui hodu. Beiman olode, sob saide pittibi bukur olode somoy. Je somoy ba ekkola jebo, se didiye ba noi jiya. Ei je somoy bore hamot lagana, tare hoide manobor ham. Bujile hodagan? Senotte, ei tumi sebade, holona dobona beiman noi. Beiman olode somoibo. Je somoibo age, sibe no hebong ar ami. Jemon ei second-e second-e amar ayugan je jalloi, sibe ami pedong noi. Ei je gyanan, pana olode moronanusriti bhabona. Ei jiyan jekke mui, bhante jekke jarot jebatte uccha ode, ei 18 tarik sombhoboto March mas 89 ingreji, March mas 17, sonibar obode. Sonibare jekke se hodagan jekke hor, somoy bore tumi hamot lago, hub bappo upolobdi noi. Ei yen 93 ingreji sombhoboto hadi majo 7 tarik. Te pujot gurinei upolobdi olo. Beiman honna, beiman somoy. E somoy bore je hamot lagebo, je gurutto dibo, te ihokal, te porokal, te santi loi thebo. E senotte tumi ami bekkun kolbo kolbantore, ami je beiman, somoy bore ami, somoy bore hamot no lage, amar loi beiman guri jeye, beiman gurinei hodo kolbo kolbantore hosto gana amar ses nei. Te senotte ikke tomare iyeni hoi dilung, te je hono prohare, jemon ei jekke bhantere ei daru haba elong, ei dhormoboti ekkan daru no habei di. Ijecche gunne jekke bejara yo gom dangor oye. Darugun pujut guri bodol loi gulinei, hoide helo, hoide gom daru do ho. Ei senotte olode iyeni je kormobol, te sittun dhurinei jekke sunilung, bhante deho bile thik gocche, Bonobhante bile deho thik gocche, Biddu jekke member elo, ikke chairman. Jekke holo bhante amar hi gorana obo, mo thik guribar hissu nei Biddu, hoda hoda oro Sommok Sombuddho jeye, tumi bekkune je jot age. Ke dele je boide dele boide tumi moitri bhabona goro. Ar hono upai nei ar. Te kaje hanileo pedok noi, ajileo pedok noi. Bekkun je jot ago, Hobora hobor goro bondhu bandhob, to bekkun moitri thago, moitri bhabona goro. Kompokke sobai no parile 5 minute tumi moitri bhabona goro. Ei iyan hoi dilung, aro jedokkani nahi sudur budur gondogol dega jai. Sorasori mui siyen, je je manuchunore ei molloi hoda hon, tarare honge, dukko puruan no goccho, tumi santo o. Te Upogupto bhante dagi agon, Buddho age, tara rudi je tumi batti jalo, iyen to hade santo o. Iyen goja guji no goccho, santo o. Holona anyo ye hijok, hobal gure hijok, hobal gure hijok, siyen no hoyo. Siyen hone mohapap. Te basonik pap oi, manosik hoito hoti oi. Tumi bekkun santo oinei oi, ajar batti jalo, prarthona goro. Iyan sot debogon tumi sakki o, iyanore tumi rokka goro. Tara gyan areyo, tarar jahate lajan, je gyan eje, gyan ele do lajeba. Laje ne laje, jahate tali mali no goron. Ei sanye gurinei mui hoi didung. Te, se karon ikkine olode tumi bekkune ei jinghani iyan tumi reni so, amol guri reni so, ei poran bolatte. Hi gorana usit? Poran bolatte olode gorana usit ekmatro olode doye. Doye goro, nijore nije tumi doye goro, ar porore tumi doye goro. Te ekkale jekke bhante hoide, ei iyot hoide mui Bono Biharot, sere hoide 12 at ojol guri hoide wall dim. Jara bidire jabotto noi, iyot honde orohot oba. Bhantere ajur guri holunge mui ret prai 11ta bajje. Sekke mui je sromon elung, tara hoyek din tar loge seba pujo goccho, bej noi hoyek din. Ei somoy hongotte, "Bhante, mor pokke sombhob no obo. Ei Bono Biharor gire bidire 12 at noi 36 at, more homa guri 36 at wall dileyo mor pokke sombhob no obo. Bono Biharor moddhe tor upodesh-chini mor palon gorana. Te palon gorana jekke sombhob no obo, te hudu palebe?" Mui tor upodesh-chini ontorot boreinei mui jaro bidire chesta gorim mui palana. Ei je hodabo mui bhantere hoi duong, mor pokke sombhob no obo. E manjor pokke sombhob obo kina mor ojana. Mor pokke sombhob no obo. Ei jen hoi, te mui buddhi gurinei 90 ingreji, 89 ingreji borsa poredi, te mui atte, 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 atte jiyonggoi jaro bidire. Hintu mor ontorot bhantere mui pin no duong, bhantere mui pijedi no tong. Sob somoi bhantere mada hure mujungedi rageyong tar upodesh-chani. Karon mui Bono bhantere Srabiggo orohot no hong mui, Tribiggo orohot no hong, mui sedokkani honar lab nei. Karon mor Srabiggo orohot mui siyen no degong. Sekke bhantere hongotte, "Tui hi mone goroj? Tribiggo orohot mui siyen no degong. Ajokko orohot mui no degong." Te mui degonge Bono bhante, Bono bhante mukto, ami jeni gori te seni no gore. Hub gom. Ta dokke gom nei, tar upodesh-chani, karon mui jormo jormantore Sommok Sombuddhore lab peyong kina jana nei. Tobe lab peleyo Buddhore sobdo sunile noi preto hule elung, noi tijjok prani elung, hodar hoda ekkan upoma. Hub dusto elung sekke. Haje iyot mui Bono bhantere lab peyong, Bono bhante moddhe Sommok Sombuddho. Mor ar huduro iyo mor tare mabona dorkar nei. Aro tare mabibar mottun palla nei. Tare mabibar mottun mitar nei di. Kaje tare olode uju guri honge mui, mo name te Sommok Sombuddho. Uju guri hodo ono bele. Te mo name, manjo name noi. Mo name te Bhogoban. E, senotte mui Bhogobanor jekke tar upodesh jekke dhuri peyong, tar thengo dulle jekke mor hobalat bajebar somoy oye, e somoybo mui beiman somoy. E somoybore mui judi hamot no lagang, ei heyan jekke muro udi pare, jorot biji pare, ubotte pare, iyot judi mui ei boyossanore judi mui obohela guri tang, Bono bhante, ama guru bhante orohottan se tang, e Bono bhante nirbano jem, jem, jem ta mujungot hijek kari ari judi hong, te je noi siyen judi tare benge benge judi thange oi, mui somoybo harim. Ei beimanno moi do noi ebo. Ei jadi madi somoybore hamot lagebatte. Amottun hi jar jorot bijile jar no gore. Na moja maile bire no bange, bire bango. Ei jar gore do. Te hitte jar gore, jar gorile hitte jeyoi, somoybore hamot lagana dorkar. Karon buro ole sombhob noi. Ei osuk bisuk ole sombhob noi. Ei se karone somoybore jadi hamot lageyo. Poran bolatte sartok ok otoba no ok. Tobe mui mone goro, somoybore hamot lageinei more beimenye more hoti gori no pare. Te sette olokke tumi ekkine amar dhormo hudum, te dhormo hudume nana adamottun nana goja gotti, ecche je punyor bole jonman jonmantore tomar loi ami hoto bei bagar elong, Mukulen bhante te do hoi dilung, hoto ecche bap-put elong, hoto moille bahini elong, hono guarantee nei do, kormo dotto poille pai do. Kaje hi elong, sen ojana. Te jeuno ekkan, tomar hub mono, jeuno jone hingse goille, mono dukko no peyo. Te upoma de bole songkipto guri upoma dibo. Tar ortho hi? Jei manuccho ami goru amolor lak pabi oye, tar loi ami lare bajeye. Te manjo jibonor lak pabi oye manob kuli, Tale ami hojje herengal bajeyei. Ei je bottoman dinot lak pabi ole tara loi hoda batta bujo gora jei no paribo. Hojje bajebonge tara loi. Mui hojje no bajele te bajebo. Ei siyan olode kormototto niyom. Odide judi ami goru sagol oine judi tumi ek palot dole dale gaj kei, maj oine judi ek porot judi dole dale thei, manuj oliyo judi ami dole dale somaj niti ham gojjei, hoj pabi gurinei doye gora guri. Ei bottoman dinot lak pabi ole sigun amare manibe. Sigun ame bujo gora jei paribo. Dikka bekkom oleyo bejar pabi no obo. Ei siyan olode ago jonmo kormo. Tar ortho proman olo jonmo jonme kolpo kolpantore sari osongkho kolpo parami punno gotte bodhisotto Anando Bhante loi jekke lak pabiyon tara doye gora guri. Ote raja, ote montri, sanye dak, Sariputro Bhante dagi, hub doye. Debodotto joda lak pai sotte hoti gotto Buddhore, bodhisottore. E, sette Buddho oineyo, jegun tar jonmo jonmantore lak pabi, bondhu bano, segun tar srabok songho, nari puruj, jegun sotru ta, segune tare heba chesta borabor. E, todrup, ikke amare hitte manje gobon. Gobon na ortho olode ibe ageyo sotru elode, bottomane mor sotru monobhab pan no thele tar monobhab pan age. Jemon Buddho. Bodhisotto amolot do tar Debodottor proti sotru monobhab pan no elo. Ar Sommok Sombuddho oine hobar. Hintu te do borabor hingse gore. Edo amolot do tattun nilo. Raja amolot do sok nakkan sok poi dilo. Te Buddho oineyo tare aro idi bade goi, habuk bade goi, mari fele bajdi. Tar ham olode siyeni. Hakke silu lagocche de goi. Ei senotte olode odare hoide Buddho, odare hoide hi mar, ei maro sodak, orthat maro herani Debodotto. Ei se karone olode ei bekkun olode santo bade hono upai nei. Ecche je tumi torka torki goro, hojje herengal goro, bak bondon oi, tumi nijore nije tumi reniso. Iyen hi lab nahi gunuar gore? Mui jekke jaro bidire jebar age, puro bijjobar age jekke sinde gojjong, jare jare bone bone bana girihi jibonot mui 8 bojor jare jare roiyong. Jare jare bone bone 8 bojor pojjonto roiyong. Ubot boi agede jamaille ma. 7 din 7 ret sibe loi bhat hei no pang. E, gude bei nebe. Ajette aro. Hi jaga ugure hi jiya. Ama je tabo puri fele batte tare. Ama mo uguredi bor pebo jeye. Ecche goi hani hani bel dibo roi mote hi oye hoide jamaille ma mojje ho. Hoide tui ja, mote hi molode mba seli homo. Ar te mole ami udu abidi. Jeyong, tor ole solanani hor, jene sang hoide sudomu, sudomu guri boi agon. Boi agon. Sange gelung godi bidire, sorol guri toyon mojje. Dat bigede age, ede do molong hor. Hodo jam biji hara hari guri heye, edallo, ekkan do olo. Dori dari sange, jeda age. Te ama jetta pore honge jidu bul bujuor age hongor. Jidu toabottuno toabor ai aju mui hor. Mo bappuro bile te aju. Mui hoide sat bilot hoide ar guri noi de ek bilot do sugo honte. Hoide mui sinong do. Noi jidu hongor. Piduye de do hongor ibe. Daruguni uddo dogo. Undi pele de de pede ani lungor. E jot ki mojjocche podai, podai dengale bangale jekke ser jot dong tui ene bej gorocche hotte aro more. Mui bile bej goronge hotte. E tattun hi honge ekko suor. Odor gide tare mari mari agon. Abada guri udinei dede ek chor pura beredi ulle ucchong guri. Jane sire o sini de para beyo. 7 din 7 ret hosto guri beyo. Seni sigon duk noi. Ude beyo. Bana pidenat tare so gocchong. Uni daru gorom gura baje dun. Bodhisotto ma bore daru dide daru haba mui pidenat thang. E singiri 7 din 7 ret dede jeda gocchong. E lugoni boi kene prai no degong ar, de ecche de bekke batti. E senotte olode onek kosto gocchong. Te se karon, te mui sekke sinde gottung, ei je jinghanit, ecche je manje more gobodon, manje more dussil hobak, manje more prajige hobak, manje more thai dugele norot jebak hobak. Te seni bek pire gore. Seni loi hi rag tuli? Seni loi sunine suni hojje baje? Te mui siyen bujilung, siyen dhormanu dorson oi. Babi silungi, ecche more manje guru sur hodon. Huni ajami hodon. Para jiye hodon. Isen noi mui habile guri, na mor aga jette sen age pelem boi puro. Seni hissu noi baredi, aga jette iyen oi jontrona. Age gon pela puribo, te je hodo jat. Manje jodi more, mukto puruj kon, orohot kon, hono santi nei. Aga jette do, tola sini porette, iyen oi dukko, age agong goi. Todrup muiyo senotte, manje more joto hobak, mui seni mada no gabang. Karon aga ele jei dukko, manosik jontrona settun dukko. Age manosik bedona mui homi parong, chesta gorong. Mui bolung eibabe gurinei, ei manjo dukke do ar hono dharabahik natogo dokken, lamba gurinei do hono boi no porong. Se karone ei seni loi olode mui jaro bidire suge thedung, suge santiye thang mui. Ei mui olunge ajol Mui more judi mui thik guri no parong, monan thik guri no parong, pittibi bugut bekkune more manileyo, bekkune gom holeyo, mui honodin sugi noi, mui honodin santi noi. Bek poran bolare judi mo santo manjore santo guri parong, dussil manjore susil guri parong, more judi mui domei no parong, more judi mui longei no parong, sari sotto gyan hare hoi, dukko sotto hare hoi, somudoy sotto hare hoi, ar margo sotto hare hoi, nirod sotto hare hoi, judi mui upolobdhi guri no parong, Buddho Bonobhante bhajai, tahole mor borbad jana bade hono ekkan lab nei. Jonmo jonmantore ja hiju tokkong, oboji norok hoite bagi nei, dukko bana. Upolobdhi guri no parleyo, songkipto bhabe hijur goi sinde golle je pa jai. No parleyo, iyot mor olode sob saide thogede jinghani, sob saide porajoy oide jinghani mor iyo jonommo. Mui sekke dharona gorilung. Hitte bile porajoy, thogede jinghani e dharanagun. Aro jonmo jonmantore anye mohapuri lak peyong kina mor ojana, jana nei. Iyo gele jekke mui mohapuri lak peyong. Lak peinei iyot judi mui porajoy oide hamani, poro dusseni koji koji thang, mo dussen mui no togang. Ek lombor dusi, more judi mui dusi no banang, dusiyan no degong, tahole iyot mor porajoy nischit. Ar anye sotguru, manob jibon lak pang kina sondeho, anye sotguru, ar jonmo jonmantore lak pang kina mor hub sondehojonok. Esette ibe mor porajoy nischit gom noi. Judi jano, porajoy noi ibe mui laboban, no janileyo mor porajoy ona nischit. Ei senotte mui ije icche gurinei, ei jare jare bone bone mui royongoi di. Te royongoi, hi porimane santi ye agon, mui sen hoi parong. Te senotte olode ekke tumi, ei bekkun tumiyo ago jonmo punyor phol, iyo gale punyor pholle, je tumi je sikke golle, mui je sikke gocchong, probijje ode jen mui bor makkuong, sabba dukkho nissaranang nibbanang. Tumiyo jen bor makku se hono pattokko noi. Ei jahate ei durlob jibonan pebong lagot, karon ami ei lagot pebonge ami balokkani duj age. Amar duj, ei somosto torko bitorko gondogolini lak pebong. Ini amattun sojjo guri ja poribo, amattun dojjo dhora poribo. Jotoi oi totoi santo gurinei anapana sriti bhabona gora poribo. Anapana sriti bhabonar darai jog sadhona otit, bortoman, bobissot iyeni egottor guri pare. Jemon, hono ekka judi bujo paran no gele, torko bitorko loi jorito no oinei, olor gurinei judi anapana sriti bhabona golle, somosto ei bitorkogun abato dette dongso on. Ecche ekkena hille ekkena dongso gotte gotte poroborti amane amane Buddho gyanan utpotti oi. Buddho gyanan hi? Brahmo sujjo palebar sahoj, moitri chitto poripokko ona sen jekke bari ebo. Jemon anapana sriti bhabona golle dega jai, halloi ohongkar goribo, halloi hojje bajebo, ha uguredi sela holebar chesta goribo. Nijekken hojong gori tani na tani hangel ho, pijedi hobo hobo. Nijekken tani na tani judi no pelele, iyeno dokke dukko ar prithibi bugun nei ar. Songsarot ja pran bola agon, bekkuno dukkuni egottor golle, amuno dukkun oi dangor. Aro nijekken bondo ole se, sen ekkena duk noi. Te, heye girgirede, girgirede. Nijekken hojong guri pelebo hogo. Madi kobal bajong bajong obo. Nijekken tani nei, no pelele je dukko. Nijekken pele ne pele, no tanile sen alada dukko. Uma. Ar tahole mui halloi hojje herengka, halloi gondogol guri. Mo nijekken mor hudu age, siriye. Bugut, haja hotta, demibot hubot age, mo purana ekmatro bayur ubon mui solongor. Boyerandoi mui solongor. Te ei hritpindo bo anye gore. Boyeran ikke bondo oi pare. 1 minute bondo oi pare, 1 second bondo oi pare, mor ayugon jei pare. Hallo, hojje rengal, ei jot moitri chitto utpotti oide. Mui singiri gobesona gottung. Ei sannye bono biharodo mui jekke sromon elung, bandere bijjonot thoi thai, ei udonot bojinei boji, jedokkon parong je chesta gocchung. Ei jomo subot thaode chesta gocchung. Ei babe gurinei anapan sriti bhabona, mollayon je guri paribo, je buji paribo, tara mui no degong, ei songsarotte hojje baje, hojje baje olokkon dele dibode daba, dui gori. Seret guri jabode. Karon torko bitorko onek guri ecche, kolpo kolpantore guri ecche. Ekka guri bagi jibonanot homole muri hono thik nei. Te amattun bekkunor ami tenga di thoyei. Jemon Bidro Sene hoye, hoinei oi, baragun ami di dibong. Jemon ei tarare, ei mo nuniye guro beyunore, je bono biharottun anilegoi. Anile horoj goroj amar sinde gora no bolo, jui gorine te tui lungele hi. Iye thik sot pode je thebo, te hundi gele sorgo, hundi gele dukko mukti nirbana hono guri kormo boi lungi dibo goi di. Te norogogot honna suk pai, norogogot keu suk no pai. Hintu je norogot jaide ham goribo, kormo boi degei di iyen de iye norok. Peredo kormo golle, peredo bole iyen de iye peret. hormo boi degede de. Uju guri hodo gele. Te senotte olode Sadhurukkit Bhante loi jekke jomo sugot elo, 91 Ingreji borsabot, Tibire sorat jeinei je Harichandra mattochettun hiye goi dora. Pinisoronot jeinei je dora jekke hotte bile Bhante, Bono Bhante do nirbano hoda hoi. Tumiyo do sujug pele ho nirbano hoda. Te nirbano hodan hundi? Di, pijor gocche do. Pijor gocche, siyan Sadhurukkit Bhante more hoye goi di. Pijor gurinei guri, te boiyot je doge age, se doge hodo hicche. Ode boide boide ode hi hoide? Harichandra mattoche bile hoide, Bhante se boibo muiyo pocchong. Hole akko nigilei boi, sibe muiyo pocchong. Ene ene belaile. Bella ranga lamu oye lungegoi, bela no udun. Sanye mon manosik harap dele, je hiju mui manosik hiju kena ruji hoda hoda hodo. Jekke dekko ganye uri ja, ranga lamu guri sabek ko aja guri, belan udu lungegoi. Dekkong. Henjan hongor bondhu ai ki ekko ranga lamu hono bujire hongor arele goi ni ecche hono no belai. Tui hor ecche siyeni, amuno hor ecche goi hor, ani hor. Tui hor ecche siyeni. Hoide dora hiyong do Harichandra mattochettun. Ek dibo thana rani, bejra bejri guri paro holong. Jere bile hoye de, e Sadhurukkit Bhantettun monot tele hobo, pijor goille. Hotte bile mor ikko age, bondhu, helle mui tare diba de. Holle bujo gora je no pailong, te amane hobo. Te se hoda holo hoide, "Mo te tui aiye baj gocchu oi, ama Bono Bhante hoye. Sadhurukkite aiye baj gurinei guri probojje oye 7 dine orohot obo." Tahole 7 dine orohot obode ibe je Harichandra mattoche to porajoy oye elo, mor pokke sombhob noi. Eh? Moj to thek tare hongor, ure no pare nari ulo de utte gu. Telibire je ladi maille obo bujo. Na, na, tui ja hoyong jekke. Te gelu. Ar elle jeinei je bo bacche age, ikko pakka pala loi, Harichandra mattoche. A Bhante hille, Sadhurukkit Bhante hoye de hor. Ekko bile pondit diba debo. A mui do tore sigonottun dhuri sinong. A holona buai hor tui. A hoi hoi, mui do sigore bacche honge. Motte bacche hoi thik age. Te hi dorkar? Bhat dilo, hoide Bhante segar ekkan an, motte mui segarot no bojim. Bhante hoye segarot no boji hoite ikke. Jaro bidire ta hode. Hole hoide Bhante ekko padi bijo, padi do no bojim mongo. Monga tui boi, boide boide abar mui thiyei de ho. Hi hobar lak ho? Buddho mote hongor thiyei de hoi no pare, tobe obosta bede hobore. Hoide Bhante hille Sadhurukkit Bhante aiye bhai. Mui hoide khen matto. Prai ek dibor, ekdin. Bujo para je no para, tollo honna je bej no laibo ne. Na, na, hongor. Ei, no goriye sat hoda, goriye ek hoda. Bujile jadi bujibe, no bujile jonom hole no bujibe. Te Bhante hoisa holo. Te mottun jor de Bhante, nirban pottan hundi? Sadhurukkit Bhante do bittarito hoye go. Motte, "Accha matto, tui do matto, daga pottan hundi?" Daga pottan indi guri hoide tibire dora lamoni je salot tuli di, anni lamatte tuli hoide daga luni pare go. Noi, noi, matto rongo. Indiyo je pare, iye daga pot ekkan age. Hundi? Indi gele lungibe, indi gele lungibe, jinis ja daga lungibe go, bade indi noi, indi gele do hadolang guribe goi. Na, na, hongor. Daga pottan olode diyan hongor daga pot. Ekkan olode lega pora sikke joggota. Ekkan olode daga jiye loge, daga jai je manjo loge ikko manuj jeinei je daga pottan sukkan. Jinis ja suk pebo goi, daga lungibo goi, indi gele lungibo, indi gele lungibo. Tui je pottan dege duoi, goru soriye manjore indi daga ja hole ja no lungibo goi. O, mui do jen sinde no oro. Toile daga pottan lega pora sikke joggota, bile oi. Beksa joggota, bile oi. Olo, buj pele, buj peyong. Te Bhante nirbano pottan hundi ho sale more ekkena. Nirban panatipata beramoni sikkhapadang samadiyami hoile sillo sil. Oi, Bhante bujjongor, ihokale mor sombhob no obo, Bhante jai bol bol. Te bujo para di. Harichandra loi. Hoide oi, ihor Bhante bujjo, mor pokke hoide ihokale hoide sombhob no obo ar ho. Elungoi, te Sadhurukkit Bhantere hollo. Ekko suore porat guri dul guri ele goi, more otte aro. Te senotte olode, jibere lamba guri hoda hoine no obo, tare hitte lamba guri hoda obo. Te uju ije, mui olode uju guri thekka bidonge. Sitte olode tomare ecche jeni holung, ecche je jidukko mile morot egottor oiyo, tumi ekta je danor hodagan je tomare hoi dilung, songkipto bhabe, ecche Tripitok Sastro hoda hoi dilung, songkipto orthat onitto ortho sutro monot ragiba, dukkho ortho binoy, onatto ortho obhidhormo. Te ei iyeni jekke tumi bujibe, janibe, ottosil paline pale, ottosil paline pale, bhabona obbes goro. Bohu manje more hoyon doi, "Bhante, ami ottosil no pale, ami bhabona no guri di, amar nagorok to mo puo agon, mo mukko," ekjone holo de, "Mo mukko hoide Bhante, ejo hompokke 40 bojor hoide bebohar guri pari. Hotat guri orohot ole hoide mukko hoide ene tebo de, o seder beder guri." Te holode. Te ene bile ta mukko tebo de. abebohar gocche, sitte bile te orohot obar no jai de. Te mui hongotte je bul hongor, te dukkoni tui. Tonan olode bul hongor tui, borabor dukkoni hanat tui. Buddho hono no hoide hongor, Buddho sastro nide bhabona golle orohot o. Buddho no hoide do hongor. Te hoide bhabona golle olode sittobo longede. Sittobo lokki oide. Osanto sitto santo oide. Dussilota tyag gore, susil grohon gorede. Te nije songsarot no tebo iyen buji parede. Bhabona golle mok suge tan. Karon tare singiri hole otte, nirbano hoda hole odo noi. Tui judi bhabona goroj, otto sil palaj, mokko suge tebo, puo sigun suge teba, brainy oba, ai borgot obo, te nana rugottun rokka pebe, usobonno debe, ei unnoti sompottani bej guri unnoti obo, borgot obo, manje tore hoj peba, debogone sahajjo sohojogita guribo. Asole do bhabona gorano bojan gom ham otte aro. Tare nirbano hoda hole odo noi do. Senotte sil palai bilini, probijjadari oi bilini, te ekkore nirban obo do, obo siyen noi do. Te parami punno gorette do. Ecche ekkena hille ekkena do otte do. Do ode, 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 te do jalloi de do. Ekko somare ono noi do. Te jemon edra, hoi hajar polla tara, hoi lokko koti polla tara probijje oyo, mui hoi lokko koti polla probijje oyo. Thik agede? Hoto jonom ami betto obo. Hoto jonom porajoy oi ecche, jonmo jonmantore. Siyen thik do, siyen do. Tahole ekko hale noi de do. Age gojje judi poripokko oi, bortomane sotguru pele, ama guru bhanter ubode, nije judi chesta golle, tahole na ajir ode du. De, hajei, ekkore hono sombhob noi. Senotte ekjono jibon, ekjone honodin dharona guri no pare, ta jinghaniyanot hi obo? Ta hi obo siyen kiyo hono dharona guri no pare, ode ode oi oi di. Onek manuj ikkine mui ei ubodej no dong. Ta onek manje honnoi mile, honnoi morode, honnoi bhante hub dukko pei. En hoi pare bhante muk no loi. En hoi pare bhante mui bo no jang mile hondoi. Te mui hotte somoy peyugoi. Somoy tagode tui te probijje noi, tui te sirokumar guri no thai. Toma ama purbo purujo amolot doye bile meye bile elak, sekke utpadon golle beja no jai. O, kumuro sogori ulo ja utpadon guri beja no jai. Ikke doye bile meye bine, bobo songsarot ikke hine bile beja bi ecchon. Ja utpotti oi, beja jai, hiniye agon, ikke bujeba, ekka guri jagat het golle poran baje. Te loyo hiye, bhante amar parami nei di, senotte ami noi jidi. Tahole homba jini oyon manuchun sa. Parami nei de te hobor pai. Te mui do hobor no pang mor parami age nini. Jemon ama guru bhante yo hoye do. Bono bhante idu parami nei hon nidi hor manji. Bono bhante hobor no pai do hor parami age nini. Gotte gotte idu lungong nidi hon. Te tomar tor yo ki sokro adamot hi korelo de? Gon nei do. Jagao no elo do, babo dinyo sombot no elo do. Setta gotte gotte hinyo hocche. Tahole setta gotte gotte goran hinye. Eh? Setta gotte dukko hon de. Tahole parami nei, nei de noi obohela setta beder guri debe, ar tor nei de parami iyan obo bujo. Parami nei hobor pele hijecche bajebe do parami guri utti. Te parami age hobor pele, oi Ojado Sutturore seinne je hijecche utti setta guribe do. Nei hole, o jagan mui ghor tuli. Debo munuccho jaga, iye, omunuccho jagan mui, omunucchore dabi dinei mui sil paleinei ghor tuli. Thebar bojobas guri, tahole siyen setta, setta gotte phol oi. Tahole Ojado Sotru sromon ole hi phol oi? Sutrobo desona goranar loge loge nahi sombida orohot olo Ojado Sotru. Se sutrobo pori no pade Debodotto poramorso loi dharmik rajare tenga podani suli dinedi mari felelo, thei oi dilo bhumi norok. Ei tar hetubo tar nosto oi jiyegoi. Ei se karone hetu nei judi tumi hobor po, nari puruj, tumi aro hijecchore chesta goro. Hetu gora puribo. No guri hine do dukko petti. Te gorot tumi berese lagi. Pormabore toga lagi. Pormabo age. Hi hebong ecche de, ranibe de, ban nei di, sol nei de, de, hi hebong? Hissu ton nei. Tahole hijecchore ton toga puribo. Nei de do hobor oye toga puribo. No togele do tui bana bhat hebe. Raniber sol nei. Tole sol nei, tui judi sol no dogaccho, uboj no thebe tui. Pettoi do tore dogaitto puribo. Eh? More de sej goilli. Nei hobor pele hijecche onne siyan togana usit. Iya parami nei hobor pele, tumi chesta goro na. Pebong go. Sobai nole, 4 keji no pele, 1 keji do pebong. 1 keji no pele, ek paba do pebong, poran do jurebo. Ortat 4 keji ortat margo, orohotto margo phol. Siyan no pele, paba mulo pele jodaitto noi na. Sil pale paile jodaitto. Ei senotte olode, sil pale paile jodaitto. Porokalo purode bijej utpotti ole siyen jodaitto. Ebabe gurinei olode tumi gom tulo. Te aro ekkan, hetu age proman peyot. Jemon tor hetu age ghor bora dhan agon, bag bora tenga agon. Tai bile suddur buddur, suddur buddur tenga bedar sedar toinne, indi ar dukkan no goribi, undi bebsa no goribi, hissu no goribi. Igun hotat goribo, purele hi medra hebe je, mor ekka hoisa di. Agon hor yo tui se unore jotton gor, aro borgot gor na. Tahole tare hoide manuj, e hedune de no obohela gori tan, mui se ajai no tan. E somoy bore je hedune se ajai obohela gorer. Giri dhormo thik gurinei probojje no odon. Probojje oinei oi je, aro baluk bojore mui baji, mor diyen guribar somoy age. Iyen gurinei je somoy bore borbad oi, se beiminore atte pedon oiya. Te no pebo, ekkale tar buk pura te dukko pebo. Ei senotte olode bhikkhu sromonore idu mui dole dale hujoli goronge, mottun jara age probojje oyon, mottun jara poredi probojje oyon, bekkun poran bola. Be, moi iyot jemon sindele pire gore, tarattun o pire gore, tare jemon ohoda hole, sitto boi beja.